masan, hun sawt tak ah pat Vaiphei Celebrities Corner official Facebook group in i nam sung ah a diak ah Vaiphei pauthawte â ding ah artist tamtak mai dopsângna ding ah pan a la kilâk zing lai in kalbi khat ah kalbe dingin i um thei a. Live talk show nei zo lo, channel nei kitup tak nei nailote hi ziakin YouTube ah tunung leh documentary ding bêk ah i artistte a sulnung uh etzui thei ahina dingin guanggalna la kinei a. Tuni hun ah hin a masapen dingin YouTube ah talk show The Vaiphei Celeb Canvasser kiti a masapenna ding ah nei thei ding ah i um ziakin i maipuitu Pathian kiang kipâk thu i gen a. Tuni hun ah hin talk show ah masapen ding ah i kiang ei kichutpiak thei nungâk C. Lalvenhoi, ama hileh dan leh introduction hung kinei ding hinale le, ningkum 2018 ah Vaiphei Celeb in Music Award a la kibawl lai in Best Singer Female a la la. Tuni hun in ama tawh chutkhawmna hun chomcha mang ding ihi. Ama pat a chanchinte, la hung sak pat dante thil hun khop ngaithâkna nei ding ihi a. A masan ama chibai bûkna in, Vaiphei Celeb min in keima'n khut kituak in chibai vak bûk ke, chibai aw, Venhoi. A masapen dingin, ama a he le tampi um ding ihi a, i het be diak theina dingin ama introduction hung kinei intin, a pianna khua, chuleh a nu a pa min, pianpi unau bangzat a nei em, tite ama detail deu in kisuang la lo in aman ei hung nei piak masa leh kipâk um in e. Kei ka hile ka min tu mi zosia'n le ei le hetsau gual a tu le va gen gual a chu ka min chu hile C. Lalvenhoi ahi. Kei hi Kângvai ah kipat ka hi, ka pi leh pu khang ah kipat a Kângvai ah khawsa mi maw. Ka nu leh ka pa pianna ngei le Kângvai ahi, Kângvai kipat ngei chu ka hi ua, chu ka nu min, ka pa min chu hile Upa Kailindo, ka nu min ahile Tingnei. Unau chun unau mi paguk ka hi ua, pawsal pali numei pani, pawsal pali numei pani lak ah chun kei a neu pen ka hi. Ahileh kipâk a um a, nungâk Venhoi a pat in kigenchianna leh insung dinmun, nu leh pa minte la ngaitha, a hekhate'n le a umna hechian lote haw'n le i hetchian tâk ngei uh kilam en a. Tu'hin a ban in dotnop tampi umte lak in a ban in chia thai tin, la sak lunglût leh la sa mi, la sak thiam khat la hina in bangtik hun vel a pat la sak hi hung lunglût pan maw? Neucha hi pat khenkhat chu piting a hung hi nung ah la sak a hung lunglût ti bang le um thei a. Tale le nang chu bangtik hun vel a pat la sak ah hung lunglût ah, bangtik vel a pat la hung sa pan le hem ti chu ei va gen piak le chun. Kipâk a um a, kei hi ka neu a pat la sak a la lunglût maw. La sak a la lunglût Sunday school a kipat maw, Sunday school vel ahi hotute haw'n la te haw ai la hi lu zi tak kipat a chu hung kisa to pek a, di chu mi lak vel hoi lo le le maw. Hung kisa to pek a, zi Sunday school haw hung kichai a kipat chun le quartet ti vel hi ka um u maw ka lawite tawh. Zi haw na chu um khawm zing a kihilo zi kha, ti hung kikhen thang phat in tu tiang a hin le trio ti in ka la sa sek u maw. Mi vak het a, program a va chung a mun chuam chuam ah, ti mi vak het a ko vel haw ahilo leh, vak kimun vot chet a um leu le le khawsung leh kochuam sung a ding ah chu maw tu chan hin le trio ti in ka um theina lai u. Ti chu ka neu a kipat a lunglût ka hi dan chu maw chan chun ka vak gen hi. Neu a pat la sak lunglût hi mi a za sim lak ah hin mi tawmchate la hi. Chuleh lunglût i ti phat ahileh lunglûtna mai in le sukpi ting thei pua. Hitale le zia la hung lunglûtna leh tu tiang dinmun la hung tun theina ding ah khan, bang hem, mi tampi a hung la guidete, la suapi la sanggam chuleh la pi la pu khang ah i het tâksa gual in la umnau Kângvai khua hin mi tamtak arts lam ah ei Vaiphei sung a hin tepte thei ding mi tampi um a, etton ding le tampi um na le le, nangma insung ah maw, la pu la pa khang ah bang hem, arts lam ah a diak in la sak lam ah hin a hung la puihuai leh la le ton mi deu hi min lam phâk ding a um diam? Hi chu vak gen thei ding maw? Nang la vak ngaituana zing la suapi la pianpite hem? Ti chu, ka palian maw, ka palian, Kaikhawthawng, Kaikhawthawng kiti, Sangsang bawh bawh haw phuktu maw nidang lai ah, ama kha ka palian ngel ngel ahi maw. Zia ban ah vak het thei kit ding ah chu ka nu lam, ka pa lam ah hin ti gual a nampi vak het ding ah chu a dang chu umlo leu le tu kei pianpi ngei ngei, ka ute pasal lak ah a lian pen maw, ka u Chung, tangval kei Chung Vaiphei maw. Chu hi eng a. Kipâk um khop mai a. Nungâk Venhoi a pat tu i vak ngaithâk gual u chun pi leh pu khang a pat arts lam a la lunglutpi leh a la ettonpi thei ding leh a la kaihuaitu ding mi a la nei hoi ma ma khat a la hi chun, hun hung chia to zel ding ah talk show bang le hung nei to zel ding hina in, zia chun le hung nei kha ding le hi mai thei ta le le vak gen lat lo theilo a pianpi, i nam sung a la phuak thiam leh la sak thiam, a la min chia ma ma tangval kei Chung ama pianpi, a u, ama le zia tiang dinmun a tung theina ding ah a la guide khat ahina in ama chung le kipâk thu i vak gen a. Chun, dan a khan, mi lak ah la sak la hung ding patnate, triote tawh leh kochuam sung a ten i la gen zo ta. Tuni tiang ah vak het thei in zia chu i gen zing lai in, ei vak tepte kha ma, a diak in ei Manipur sung ah hin, la sakna, la dinkhâkna hi vak tepte kham deu maw, het thei hi tuni hun a vak tâklat thei a um diam? Chialna hitaleh thupi deu maw. Tu kei chu, ti gual lo lo hi mi, thupi tak tak hin le ka pang bêk pua maw. Ka pang bêk pua, neu khat khat chu panna ei Lamka area haw hi'n lang, kithâkna haw, sungdawna haw lo leh insung maicham siamna ti vel haw maw, kicheina ti vel haw chu ka pang bêk bêk a, zaw chu ahi deu a, ti gual a thupi deu ti ding ah chu, tu July Platinum maw, Platinum ah kha hi eng intin, a zaw zia lo ban ah chu, Burma lam ah maw, ningkum February tha kha, Sizin Baptist Area ti khawmpi matna maw, tak chu ta hi a, gam paw lam ah chu ka chia kha puai ti. Burma i ti chu Manipur sung chu hi nalai. La va chiana pen u chu. Ei Manipur sung ah chu hileh maw, i tak Lamka area hi tawh, thingtâng lam ah le ka va chia kha maw, tu Ngungal lam vel haw khun le ka chia kha. Zaw chu zia lak ah chu a thupi talua va gen di le a um pua maw. Zia lak ah ei Manipur sung ah thupi talua va gen, a thupi deu pen chu July Platinum kha hi eng a maw. Zia lo ban ah chu Manipur paw lam ah i ti leh chu tu Burma ka chia kha ahi eng e. Kipâk a um a, i nam sung ah artist tamlo i neite hi, matchâk i thiam deu deu ta, ama bang le nungâk Venhoi ahi, Pathian la sa khat ahina in, a kochuamte leh i nam mipite doisakna in Burma lam tiang tawkha inle, Pathian la saknate va nei thei a kipâk a um a, maban ah le tu sâng ah hoi zaw sêm ah, mun dang thang dang ah le Pathian thu a kalsuan zaw sêm dingin le i doisakna i vak lan hi'n lang. Tu'hin a ban in dotnop khat ka hung nei kit chu poimaw ma ma khat ahi zia hi. Album hi kei het tiang in le tampi ti mai le hin album, visual album kiti hi a bawldok, khat bawldok mai mai le thil haksa hina in, nang ma single album ti mai hitin, collection a chu gen da phot hitin, single album hi bangzat la bawl tem, zia chu audio bangzat la bawl tem, audio bang hile a la bawl kha le um ma, ti bang le um ahile le, a visual album chun va focus le hin, nangma private, personal tak in single album bangzat la la bawl ta em ti chu ei va gen piak thei le chun nop um e. Visual album lam pang ah chu hile, pani ahi pan a maw, pani ahi chu, 2014 kum ah maw, 2014 kum ah khan, um in a, Lingsiphai ah Upa Dimina maw, Dimina tawh ka u Kechung amau hin ei tawsawt ma ma ua maw, amau jal a hin, amau produce na nuai chun ka pi leh ka pu ei la vamsan ta maw, amau hetzingna ding ah Thina Lui Khêl a Khawpi ti chu ka la siamdok ua. Zia na khan la 12 a um a maw, la 12 a um a chu ei ti va, ei mimal ah va kiphuak kawm haw hi ei pu, Biakin la bu maw, Biakin la bu a kipat ah Lengkhawp la lam in ka chia deu a maw kei chu. Zia chu tawh 2017 nei dim, ei chu U Lumpi produce na nuai a maw, U Lumpi, aman ei produce na nuai a khan, Ei Din Hukdampa A Piang Tai Bethlehem ah ti kha, zia kha ka la bawldok kit u, zia khan la kha 21, 21 a um a maw. Album khat a chu maw? Album khat ah la 21 a um a, zia chu keima mimal a maw, visual album ka bawl chu hi tu gen gual a chu collection vel a pang lo a chu maw. Hi chu hintin audio mawngmawng a sak tawh zat ti chu hileh, keima hi, keima mimal a hi sak thei, license chu a tam thei pen chu va tuk lo le hen le 100 ting bek chu tinsak ding ka nuam a, ka u kiang ah le ka la gen gen sek hinle tu a ting nai chet pua maw. 100 lam chu a nai tho ta, a nai thim ta. Kipâk um khop mai a. I nam sung ah la 100 tiang hung khumdok thei kiti a chu pâkchat um ma ma khat ahi. A ziak chu nam lian hileu hinle hung lian to zel ding, tu sâng hung lian to zel ding i hi zing lai in khantona hi a diak in artist-te â ding hi a kivât khop mai nalai a, tawsawtna lam pang hi kivât ma ma nalai hi zing lai in, nungâk Venhoi pat i ngaithâk gual in ama single album le pani zen a la hongdok thei a, la 10, 10 vâlte khat ah chun i ngaithâk tâk gual in la 21 lam Lengkhawp la ngai thei dingin a lim ah visual a mu thei dingin le a la hongdok tai ti bang le ngaithâk kipâk um khop mai a. Maban in le ama tup chu 100 tiang le mai thei ta le le, a khum thei chan chan a tam thei pen Pathian chawihoina hung khum to zel ding le i doina thu i va gen be hileh phan tin. I poimaw ma ma khat la sa mite â ding ah kidot lo theilo, mi zosia'n le bildaw khat chu ahi. A tângpi'n la sa mi kiti hi la phuak a um bêk bêk pua. La kiti hi a ut zosia'n le va sak theilo, va phuak thei leilo thil khat ahi. Zia na chun nang la sa mi khat la hina in, nangma'n la la siam, Pathian la ka he puai, nam la ka he puai maw, nangma'n la siam ngei ngei la hi a um kha ta em ti chu ei va gen piak thei le chun kipâk um in e. La phuak lam pang chu ka nei kha pua maw. Gel le ka la gel khâk lo mawng, phuak di le ka la guat khâk lo mawng mawng chu hi, ka lung a le ka la gel khâk maw maw lo maw ti chu, ka u, Lengkhawp la ka sak ma ba ka u phuak haw ka sak haw chu hi a maw. Ti gual a vak phuak ding lung haw chu gel le gel kha lo. Ahi, a thu chu um lo le le maw, solfa training ti vel haw le la kipang kha ve sam a maw. Neu kha kha ti vel haw la kiphuak ding, ai masterte vel a kipat a, a tune siam di ti vel haw vel a um a le chu solfa chun chomcha khat chorus tawhbang khat. Hele chu kihe ta puai le zia kha chu ka la bawl kha. Sakdaw chu hilo, a thu le pang lo maw. A kai mai mai. Multi talent a ti sak uh, unau sapte pau ah chun va gen le hin, multi talent kiti hi mi a nei hi a vang a maw, la phuak thiam ma ma hile le sa thei kei lo mi le um a. La tamtak sa hile le phuak kha lo, phuak ding ah le ngaitua kha lo ti bang hile um a. Chun, kiawimaw le um pua ti mai hitin, a diak in Pathian la kiti hi Pathian ei piak mawngmawng, i lungthim ah Pathian ei holimpina hi ziang lo leh va phuak thiamna thu a va phuak hile thil haksa hi, kiawimaw pua. Zia chu i gen zing lai in dan khan neu khat la hung gen kha, tonic solfa lam pang hi vak kidong gâl kai leng ka nuam a. La sa mi khat hina in tonic solfa ti mai tin maw, i lam chu staff notation e, bang e haw chu a sâng in vak koi phot ta le hin, tonic solfa hi nangma'n zil khâkna la la nei em? Ahiloleh bang tiang la la zil em? Ei lam ah chun a zil kha sun sunte le kâl khat to e, kâl ni to e, ni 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 thum to maw. Ahi, zia chu ahi zing lai in nang la la zil kha em, ahiloleh certificate course in la la zil kha em, bang tiang la la zil em, ti chu ei va gen piak le chun phan e. Zia lam pang ah chu ahile, certificate course ti vel le ka zil kha dik pua maw, certificate haw le ka nei pua, ti chu, bial sung ah khanglaite a vel ahiloleh kochuam maw, eima mission a ding vel ah chawmcha cha, ti vel chawk ahi ka pang kha maw. A khuti gual a mi gual a va hel e chu hi dik lo hile, kei chu mi va hil thei di chan kha le chu ka tup dik pua maw. Eima'n i va kihet thei di le le hi ken le poimaw ka kisak ziak a kha, ziaziak a chu vak he mai mai di di kei chu. Ngansi thei tak tak le le eima â ding i kimat thei kha le ti da deu maw. Vak he mai mai. Tulai pau deu chu eima di kham he ti da, eima di kham bek ti deu. Ahileh, zia chu i kidot zing lai in, vak kidong gâl kai sawnna lai le hin, la sa mi â ding hin solfa het hi a poimaw em? Ahilo ahileh a poimaw zing, a poimaw ahi tâk inle, la sa mi khat hina in solfa he tawh helote hi a kikhiatna bang tiang nangma mu dan in maw, la sa khat, la pawl â ding sese hilo ahi chu, tonic solfa kiti chu. A poimawna maw, nangma experience tiang ah tonic solfa hi la sa mi â ding bang tiang a poimaw hem? Mi zosia chu kibang pua maw. Mi zosia chu kibang pua, mi a gamdang changkângte â ding ah khu chu solfa het hi, a thu a la, a thu haw bang haw pang lo le le min, a thu haw ding a ngaituadok nailo le le a aw kai hi simsa bang a koi u maw, tonic solfa het zik ahi maw, zia gual kha. Ahinla mi a kibat lona chung ah chun ei lam hi chu zia gual khel khel a khan le a poimaw talua le ka gel dik pua, poimaw chu poimaw le le, zia gual lo khan le a talent a kinei thei a maw. Guitar mai mai, guitar pêk theilote'n le buan in a vak, mi panpina jal a le maw, a vak siamdok eng thei tho maw. Ziak a chu, zia vak het khel khel kha poimaw le ka sa dik pua. Nangma ngaidan a chu a helote'n le a bawl thei tho, a bawl thei tho ti kha a poimaw khel khel puai ka ti nai. Thil hi ngaidan tampi zaw chungchâng in le um thei le le nangma ngaidan le i genpiak kipâk a um a, zia ban chu vak chia sau da phot in, dotnop hi tampi a um a, la phuak i hina in midang in le la gen zing ta. A la satute hi chu a ki expose ti mai tin maw, sap pau deu a chun, lim thawte a hitaleh visual album i bawl ta. Mi khat chun local channelte ahilo ahileh ISTV program i tite leh YouTubete haw'n le i la sakte bang la ngaithâk u, i mêl le a mu. Tale le, zia a dawk lo, behind the scene i ti diam maw, sap pau a chun, la khumna lam pang in poimaw ma ma zaw chu le promote ngai sa. La hi tamtak la la khumdok ta, zia hi a tângpi in la la khumna haw va het thei a vek in a lengken chu le la gen suak theilo mai thei tale le, nangma la la khum sepna mun studio maw, recording studio i ti haw leh musician haw neukhat album ni la bawl ta, zia chu vak focus u tin, khoi tak a la khum a hem, kua hem musician ti chomcha nei vak genpiak thei le chun kipâk um in e. Tu ei tâng sung ngei hile tampi a um maw. Neukhat khat chu a la kikhum dil dil tho a maw, hile tu i vak gen gual a, album ka vak bawlna focus deu ding chu ahile, Thina Lui Khel a Khawpi kha hile, RR Studio, Rungul a maw, Rungul a ama, U Robert, ama musician, ama music bawlna nuai kha hi maw. A ban a chu ei din hun a pa Pingtai Bethlehem a ti kha, U Zai, Green Studio maw, U Zai khu a pha ho li ho nop maw, ho li ho nop intin a tângpi ama king chu ahi deu a, a dang haw chu neukhat khat maw, mun chuam chuam a vak kibawl le album a kipat a ka vak bawlnau chu i tegel chu. Kipâk a um a, a diak in ei ma pau thaw, ti mai tin Vaiphei pau thaw sung a hin recording studio nei hi a kivang ma ma nalai a. A nei sun sunte le home studio hitaleh, musician kitup lona haw bang hi a tam a. ei a diak in ei artistte lasate hi pau dang thaw haw ti mai hitin, RR, Ruanglu Recording Studio i tite, Green Studio i tite bang pau dang thawte hi amaute kiang in i la khum sek a, tunung ah le pan i lâk to zel ah, music lam lunglutte'n le i artistte i dopsâng theina ding ah mani'n music kizil ah music siam thei ah, recording studio bang kitup tak nei ah hileh eima pau thaw mangte ngei tawh kipawl ah late bang i khum theina dingin pan la to zel leng ti chu tu ah Venhoi a pat a la khumna mun recording studio leh musiciante hung gen a pat in neukhat pan i lâk theina ding i vak gen be hi hen lang. Recording lasate hin he ding hi, recording bawlna hin khenkhat chun la pakhat bang le ni khat sulut ti bang hile um a maw. Tale le khenkhat chun ni khat ah la nga bang khum zo, 10 bang khum zo le um ahi. Zia dinmun kibang lo ahina in khenkhat chu khatvei thu a tampi khumdaw pai doi le um maw, hun sawt la u lo khenkhat chu chawm cha cha khum ah, ahilo ahileh, bang hem, hun sawt lâk lo di. Midang khenkhat chu la khat hi sawt pipi buaipi ah ni khat bang buaipi a hoi tei tei ding ti bang le ngaidan a um ahile le, nang la la khum lai hin bang gual in la khum sek ah, ni khat a la bang zat zat vel le tângpi in la khum sek em maw? Ahiloleh a dakkâl ahi tak in le dakkâl khat sung ah bang gual hi la chia, la khum sek dan tângpi hi diam ti chu ei va gen piak le chin kipak um in. Kei hi, mi khenkhat i kibat lo dan dungzui hi maw, mi chu khenkhatte chu zia gual pakhat khel khum lo di a hoi thei pen a bawl di maw, ti vel lungtup haw le chu um tho ahile le, kei chu ka hileh, mite chu va kigen kit ahileh track va siam masak di zaw leh in lam ah practice hoi tak cha bawl a maw, ti va khum di ti vel haw le um intin, kei chu ka hileh, a mun ah music kisiam kawm maw, a khum tawh va kithuai, a khum tawh va kithuai va kipractice masa le um zik lo ka thiam hi ka ti nai le hilo maw, zia gual chu lengkhawm la ma tawh a va hile maw, ti gual va kipractice masak lawm lawm chu le ka nei pua, zia gual ngen ngen chu ahi eng a maw, studio va music siam zaw zaw le lut ah va sa ngal eng a, music le kisiam chai nailo awl a hung zui tu kawm ti haw chu ahi eng a maw. A zaw, album ka bawlna ma ma kha, pagit lam ahi ve, ni khat ah ka khum u kha, ka khum u kha, ti chu sun ah kipat a kipan le kei pung nitâk lam ah kipat a maw, ti kha pagit lam chu ni khat chu ka khumdok kha. Venhoi, nungak Venhoi a pat i vak ngaithâk gual u chun, ama'n a tângpi ah a la khum sek dan chu panga pagiat ti lak haw chu ni khat ah a la khum tângpi sek ahi. Neukhat i vak gen be nop chu aman le dan leh a ngaidan dong tho ding hina in, recording studio i nêl ma mate, eima pau kibatpi thawte a nei um leh ti bang hi a diak in lasa mite ama hin le ngaidan hoi tak nei ding i gingcha. I nêl ma ma kiang bang chun la khum leng i du thusam tak a le khum thei ahi. Zia chun aman, mi unau pau dang thawte kiang ah, zana lianpi tawh ahilo ahileh, lau kawm kawm ah maw, doi dan le idea le share theilo khop ding ah la khumna bang hi la khum mi, lasa mite hin experience nai tamtak aman le nei dingin i gingcha, lasa mi tamtak in le. Chu ahina in, aman le ni khat in la tampi, zia chu le nitâk lam kipan sek ahi dante bang a gen a. Zia chu a sappau chun va gen leng artist in a face zing, a la tuak zing uh khat ahi. Kinaw tak a khum di maw, a hoi hoi lo um leh edit hoi mai ding ti bang le um, le du thusam lo tak a bawl nai tampi um sek a. Maban ah ei nam sung ah le recording studio kitup tak hung nei thei ding le i gensa gual in i kinepna hileh phan tin. Zia gual tuk ah chu la khatvei thu a le zia zat chu la khum a le, minthangpi ma ma thei leh mite'n a ngainopte i hina in ni khat a la khat khum ah hoi tak cha du thusam tak ah hung sa thei bang i hung hi phat ahileh chu tu sâng in, mite'n le ngainuam zaw ding le gingcha zaw chu le kinêm hitin maw. A ban in, vak chia suk kit hitin, chia zar zar mai hitin, la sa khat hina in a poimaw ma ma khat, kichawihoina hi i nam sung in i vât ma ma nalai a la sate, a diak in la sa hi tuni in vak focus deu hitin maw. Arts lam, lam chuam chuam um maleh, la sa khat la hina in, la sakna ziak ah hin chawihoina thilpiak maw, la het thei cheng ti mai hitin, kochuam sung ah te a neu a lian talua ti um puai, kipâk thilpiak kiti chu, a value kha va khuti tam kile leh a min ah hung pen kha, kingaina tak i piak kha neucha hile le, thil lianpi ah kha a dinmun kibang ahina in, nang la la kipâkman himhim chawihoina la la don khâkte vak tepte theite maw, lei genpiak thei um diam? Mi gual a kihilo vang a chu maw, neu khat khat chu, kochuam thil lam ah chu, khawmpina vel competition maw, la lam vel haw, a chule a lak in la kha ve sek sam tho a maw, a le zaw chu thuchuam um ta le ti vak het ding ah chu 2009 ahi dim kha Kângvai mi ka hina ka kipâkna ma ma sek chule ahi maw. Zia 2009 kum ah khan, Kângvai Idol hi a la um a maw, Kângvai Idol hi a la um a. Zia kha le eima vak kiphuak kawm haw hile hilo a la lui maw, keima khaw sung ngei a la lui a la kiphuak tete vak sukthakna ti deu dan a kha, a la bawl, a la guatsai u maw, YVA te hin. Zia na khan, I mu aw ka nau ti la khan, Kângvai Idol hina chu ka la chang a maw. Zia chu kipâk thilpiak chu, thupi lo le le maw. Zia kha ahi, a zaw ban ah, tu, ningkum maw, 2018, tu no ma maw, Vaiphei Celebrities, no saina nuai ah, kipâk um ka sa ma ma, zia gual la hung bawlteu kha maw. Zia gual kha hung bawl lo hile chun chu ei le a la kidong lo di hi maw. A la kidong lo di hin tin hile no, zia thil neucha kipat a ti kha tawm ngai tak cha, tawm ngai tak cha haksatna haw le tampi sum le pai dinmun hi ta inla bang hile, het taksa gual a zia gual kha la hung bawl to ham ham u. Noma doisakna leh lawi leh pai mun chuam ah, mun chuam ah umte haw, voting system a chi hile le maw. Zia gual a kha lawite doisakna jal a kha, zia tak a kha tawh, zia tak a Best Female Singer Award ka mu kha, zia chu hi ngin a. Vak tepte thei te chu. Hetlo le tampi um intin maw. Nungak Venhoi pat i vak ngaithâk gual ah chun, Kângvai khaw sung ah a bîk tak in, YVA te chung in keima'n le Vaiphei Celebrities group min in kipâk thu ka vak gen a. I nam sung ah artist khat hung khangletna ding ah pan la la lâk danteu, zia talk show la le tunun, a diak in Vaiphei Celebrities ah lawi upate hin, celebrity zosia, a diak in artistte zosia min in la chung in kipâkna thu ka vak gen nuam u, ka kipâk tak zet ui, ka vak ti nuam a, kalbi i la siam piak a, tuni tiang ah dinmun sâng tak mai i nam sung a ding ah zia tiang i hung lua thei ahi. Zia gual ah pan i lâk danteu maban le chia to zel ding uh, ti chu i kinepna hileh phan tin. Chun, zia chu i kidot zing lai in, ningkum ah Vaika Award kha tinglo tak mai in a la kisiam a, nang le Best Female Singer kha la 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 kipâkman kha. Kei'n le ka hung kipâkpi u chuleh, zia â ding ah, zia program â ding ah donation ei la bawltute zosia kha tuni hun ah in talk show masa pen le hina in kipâk thu le, Vaiphei Celebrities Corner group min in kipâk thu ka vak gen ngal hileh phan e. Zia chu i vak gen zing lai in, dot ding ah poimaw ma ma ka sak khat nang â ding ah le ka hetkhial lo ahi chun, keima le het dan in le kalbi khat le hi, i duthusam ten a la lawting zo lo maleh, Vaiphei Idol zai la oi kha a la kinei kha hi in ka he. Zia kha la kinei kha, a tawp tiang kha, buaina zat chuam chuam leh sum leh pai thute, ei nam sung a kipeilote'n i he pua. A kipeite â ding hi thil haksa tampi, kitawsawpna hi a vât sek ma ma a, lawipate le awi maw pua. Top 20 tiang hem bang tiang hem tung hem le chu ken le ka he chet pua'n, nang la le het dan a um leh hung gen inlang, i kha top bangzat tiang kha a la tung la hi em ti kha le maw, ei va gen piak le chun vak pangsak lo theilo hin ka ngai a maw. Kha ei va gen piak le chun kipâk um in e. Top 10 ding ah chu le la ka he pua, top 10 hem top 20 hem chan ka he pua maw, i tak kha kei le ka la pangna lai, ka la pangna lai a zia kipat top 10 ah selection kai, top 10 zaw hin a selection kai di zosia kha album le bawl di a ti a maw. Zia khan album kha le a la kibawl ngei maw, mu thei dingin le a um a. Zia chu ahi ang i. Zia Zaila Awi masang ah khan album la la bawl kha him him ta na? La album bawl masak kha Zaila Awi masang hem ahiloleh a zaw nung hem? A zaw nung hi di. A zaw nung maw. Ahileh, a lawting khat in i koi thei a ti mai hitin maw. Zaila Awi a pat kha, keima la mu dan ziang in le, a diak in la sa mi hi, a sawm a sim vang chu ka he puai, panga paguk ti tiang haw bang hi mat thei ding a hung kisêkdok mi tampi a la um a, a tawp tiang kha la tung lo maleh maw. Zia la saitu lawi upate, hitaleh, zia â ding ah pan a la lutute zosia chung khan le kipâk thu i vak gen a maw. I lawtin zaw lona leh, i tun i phâk zaw lona tiang chu kuama i kiawimaw thei pua hitaleh le, artistte i la kaikhawm a, lampi i la siampiak kha tuni hun in lawsam diak lo hi ti kha, zia Vaiphei Celebrities channel mangcha hin kipâk thu i vak gen be hile phan tin. Tuni hun a hin live ah hung ngai kha hi mi tam lo ding ahi. Chun tuni hun in guitar le i vak chawi pua maw. Track play na ding tawh le um lo ahi, talk show dan ah chiapi mi gual ah kichangkâng nailo a masakna pen le hi, chuleh, tuni hun microphone a bang le kitup tak ah mang dingte ti in duthusâmna la nei le hinle, i duthusâm tung zo nailo. Ei lak chu i kipat ei leh budget lawte hi nalai ziak a khan, la sate â ding hinle a thiang a tisak mai dingte hi, tuni hun a hung en tute hinle live ah a thiang tak a la sak hi ngai nuam ding un i gingcha maw. La sak lak lak ah, la bu umte a hem he puai, lengkhawm la hem he puai, a khoi chu hitaleh le, Pathian chawihoina la hi chu i kinêm a. Zia chu nang la doi pen pen khat hi maw, châng khat leh thunawn a hem, thunawn umlote leh châng khat a hem maw. A thiang set in ei va sak piak leh chun entute le kipâk ding un i gingcha. Zia chu la doi pen pen, a la min hung gen la, a phuaktu leh het le hung gen inla, zia chu ei sak piak leh chun pâk um in e. Ka kipâk a, bang kha, mi zosia'n le ei la hetna ti di hem maw, ken le ka la doi, Vaiphei Idol haw khan le chu, mi le chu hung he tho, hile le zia kipat kha le hilo a tu, zia la kipat hi, a video le chu ka bawl tho maw, hile a suakdok nai pua, zia la kipat hi mi hung het tam pen pen na le hi keima'n le ka doi a maw. Mi gual a la baihat thei hile kei sek pua maw kei hi. Ka da ma ma na khat chule hi ti, perform vel mite ei chilna vel ka va chi phat le, in haw bang hin le, hoi tak chan chu ka kisingsa sek tho maw, in ka mawksak sak leh chu ka baihat sek tho na chu hile le, ka dingdoi leh bangti diam, ka hetna zosia hi bei sek ti khat hi ka um a, ka choilo hile, en lo di ding le la zik bek kha ka choilo hile ti hem khat hi maw, kimawmawna khat hi ka nei sek intin. Zia chu la baihat hile nei sek lo ka hi ziak a chun Pathian ei hepi dan maw, ti la kha, ka u Kechung in aman a phuak ahi maw. Zia la chu chang khat leh thu nunung sa ing ka a. Pathian ei hepi dan hi a thuk in aw a sâng e, ka hiat lo ka dot lo tiang tiang inle, ei maljawl in ei puihuai zing sek hi. Ka lungngai nite, ka beidong nite, ka hatlo nite'n le, ka suan pen Lalpa'n ei thatham ngai pua, ka lungdonna zosia ama'n a thahatna Zia chun ka lungngaina a chawldam sek. Kipâk um khop mai a. A tângpi in, a diak in tulai la sa hi vak ti mai hi ti. Live ah, doi gual tak ah leh du thusam tak ah ngaithatute'n a lungtung gual tak ua sadok thei mi a vang a. Talele, tuni hun ah music le umlo, guitar le umlo, a gi thei bangma umlo ah, live dik tak ah nang la la doi pen pen Pathian ei hepi dan hi ti la hung sak piak kipâk a um a, entute le kipâk ngei ding gingcha. Venhoi, live dik tak ah a la ngai kha lote'n le, tuni hun ah zia talk show a le entute'n i va ngaitha thei dinmun in i um ta. Zia la a la siamtu unaupa K. Chung Vaiphei Venhoi â ding a pianpi a u ahi. La hoi tak tak mai, la dang tamtak le a siam hi ti le a kihe tho a. Talele zia la a hung siam hi nam sung in le mun chuam chuam in a kithang a, Pathian na le nasa tak mai in a sêm hi ti he. Ama chung in le kipâk thu vêl in va gen kit hen lang. Tu'hin i talk show hi break vak nei hitin, zia chun break chomcha vak nei hitin, zia sung ah chun nungâk Venhoi in a la sakte a la ngaitha hitin pakhat, zia chu i ngaithâk zaw phat ahileh kiholimna ban a la chia zom le hin phan e. Tu'hin nungâk Venhoi in Pathian la la sak video khat a len tha leu in phan e. Damlai tui suak gial lo um chung a hin, a kuang vansa ron phai zuan in a chia. Thepna tui kinawk in nisin ei tawk zing. Saron phai lampi man sua dingin ei pui zing in Lal doi Jesu. Ka hung nau lampi hak maleh, hung en zui pêk ing ka, Saron phai tung dingin. Lungkhamna tuipi ka um lai a hin, a chawl ta e, tui kinawk tawh vêl hin. Galili tuipi thu la piak gual a khan, Lalpa ei hung panpi lo di maw? Ei pui zing in Lal doi Jesu. Ka hung nau lampi hak maleh, hung en zui pêk ing ka, Saron phai tung dingin. I kiholimna chawmkhat break i lâk sung in nungâk Venhoi in Pathian chawihoina la sak i la ngaitha zo ta. Tu'hin kiholimna ban in vak chia kit dingin kisingsa i tin. Tu'hin a ei pau a chun le vak gen ziang ding dan le chu um lo in, tulai pau deu in rapid fire question, rapid fire round vak nei le hin maw. Bang he, i giau gual lo in, nop tak in i kiholimna la sunzawm ding kisingsa i tin. Frank tak mai in, holimna i tite chu pau khial le um thei mawng, gen khial le um thei mawng hi zaw kha kisuang la dai tin, nangma ngaidan kha chang chet chet in ei gen piak dingin ka hung chial masa. A masapen ah chun, me lak lak a la me du pen pen bang hem ti ei gen piak le chun phan e. Sa. Sa maw. Sa lak ah chu bang sa? Sa zosia chu ka du ing a maw, ahileh ka du deu pen pen chu bawngsa. Bawngsa maw. Ahileh a ban a, midang pau dang thaw dang dang haw leh lasa dang dang haw chu vak huap da le in, eima nam sung ah la sak thiam, la sak pen pen, la ngaisâng pen pen. Sihoiniang maw. Nu Sihoiniang ahi chun, poimaw ma ma vak gen lo theilo khat ah, question khat ah hung kihap chu, i nam sung ahi artist-te kikhaikhawmna hi VAA, Vaiphei Artist Association ahi. Zia ahin president hile chun bang la bawl diam? Nangma ngaidan maw, midang ngaidan ding kha chu la lungthim in koi dan la. Term khat sung VAA president hile chun bang la bawl diam? Term khat sung VAA president hi ding ti hi gel phâk mawng mawng le ka nei khâk lo hi maw. La gel phâk lo ziak tak ah chu tua la ngaidan maw. Ka vak ngaidan ing ti di chule, tute panlâkna khel ahi kei le, hoi ka sa maw ti gual ahi, panlâknau mi vak tawsawt u, talent, la mi vak hetkham hilo le le ti le vak dopsang, a vak dopsang danteu maw, mi vak hetkham hilo le vak kaihoi dante hoi maw. Zia khel a hin ken le bawldaw ding le ka he dik pua maw. Ka he dik pua ahinla, term khat sung VAA president hileng ka le i bawl kha koi da diam le ka he pua, ka helo ziak diam le ka he pua maw. Get together ti di hem, a la sa cheng cheng maw. Kimukhawmna vel haw, ti, la vak sak khawm du du, a la sa lote hilo, a la sate cheng cheng, a la sate mawng mawng maw, a la sa zosia ti vak sak khawm du du va ti vel program a um kha ahile la ka he pua maw, zia haw khu, zia chule vak pangsak ka ta pha sing guanggal di maw. Ahile a ban in, a tawpna le ta rapid fire a ding ah, nang talent chu la sak ahi, Pathian hung piak hi, talent la nei dang bang a um em? Talent nei dang le ka nei dik pua ti chu, nau puak le hi mai thei, busuk le hi mai thei maw, talent nei dang khat, khat pen pen nang leh, zia ka talent ei la sak ti lo. Ti talent a vak het ding pen a chu la sak chu ahi nga maw, zia la sak gual a talent ka nei tak tak ti vak saw di chule ka nei di puai le, thil chu ngansi thei di tak tak ah bawldok lo leng le ka bawl thei suk vek a maw. Bawl thei suk vek a zaw, chapang ka vak thanop ka talent lam deu chule ahi diam, chapang tawh vak kipawlkhawm, neu cha cha haw tawh maw, min le ei nel in te maw, ei le amau lak a pang haw khu le nuam ka sa, zia chu ahi eng deu diam. Chapang tawh kipawl maw, kipawlkhawm. Kipak a um a, rapid fire question pali siam a, kitup tak mai in nungak ven ei dawnhu piak thei a. Tuin a ban hin, poimaw ma ma diak in artist-te â ding ah hin, eima nam sung bep lo a dingin thingtâng mite â ding hin, privacy a ti ua sapte'n, mani phalna bei ah la sakte ki-upload piakte ahiloleh mani phalna bei ah mi khat la phuak va sakte ahiloleh khat la phuak cover va bawlte maw, tite leh mani, a satute hetlo ah a la mani doi doi dan a bawl tite bang hi ei lak hin a tam khop mai a. Zia pen hi nangma ngaidan in bang gual in kibawl leh la satute'n le changkânna na nei thei diam uh maw, bang gual in kizapiak leh a hoi diam tite bang hi la ngaidan chomcha nei genpiak le chun kipak um in e. Keima ngaidan ah chu zia gual ah phalna bei hi pha ka sa pua maw. A ziak chu unau lamte haw ei vak het gual ah salam kisatsak ing ti haw le um a maw, hetlo kâl a thil vak kibawlkhial zia gual bawlkhial na hi a um a, va kidon hen lang hile chu kuama'n le ei va it piak tuntun pua'n tin maw. Thil hi ahi di dawl hi i umsak ahileh a lampi chu a kihong pek pek a maw. Ziak a chu phalna va kilâk tu hi poimaw ka sa maw. Ei sung nge le le, a mi chet chu gen lo le hen le, a la phuaktu siam nge hin a la kai le siam maw. Ahinla a hung bawldaw phatu kha, a thuziktu kha a chuam, a aw kai bawltu kha a chuam ti vel bang hile um intin maw, ken le ka la het kha, zaw bang kha a phuaktute â ding kha na ma ma ding ahi maw. Ziak a chu thil hi ahi nop tâk in le kigemtu maw, kigemtu va kihettu masak va kihetfel tu masak ahi, ahi, hi ding chu pha ka sa maw. Hi chu hileh kuama hi kiphalo tu ti gual a va ki-it piak tu ing lawm lawm hile um ding le ka gingcha pua. A bang chu hileh, ti va kihettu masak ah phalna va kineitu masak chu pha ka sa. Ahi ma ma a, a diak in, la haulote, artist haulote hi, eima nu Pauthaw a diak in Vaipheite hi, i nei sun sun artistte, la phuak thiamte hitaleh, lim thaw thiam, video thaw thiam, film ah actor actresste hitaleh, a diak in la sa mite hi a track neiteu za piak hitin, tulai diak diak in, la khum man ti haw bang hi a sâng thei khop mai ta, haksa tak mai ah, mani'n a hung kibawl lawteu hi za piak hitin, i doi tâk in le trackte hita heu a lateu hitaleh, ama mani ngei hetpina a it vang chun puan hitaleh le, a satute, a bawltute hetpina ngei kha la masa sek in, hileh amau kha eite'n i chawihoi thei ding uh hung hi zel ding ahi ti kha eima khut ah kingai ziak khan tu i ngaithâk gual uh khan, a entu, i nam ah mipite, a diak in khanglaite'n le, la satute ma di hi khual in amau i dop sâng theina pen ti in, track khat i dot ding ahileh free a dot zing sâng in le, 100 200 he puai, 1000 2000 he puai, kithuapina'n maw la track zia kha ka doi khen, lei pe thei diam, ken le ka hung kithuapina'n ti bang lei bawl thei leh, kuama'n a rate vang chu siam pua'n a, celebrities tak tak ting nailote hi ziakin, taleh le, i zana in tunung leh amau pat in phalna la ngei in i kithuapi nop leh le la kithuapi zel ding leu hin i kidop sângna khat hi'n a ti chu i vak gen ve hileh pha'n tin. Tun poimaw ma ma khat tulai ah, a neu a lian in i ngolpi, nupi papi a têk a khang tiang in le i ngolpi hi social media hi, YouTube he puai, Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram i ti haw bang hi i ngolpiu a ta, i phâkna ding le pha theilo, i bawl ding le bawl theilo, ahilo ahileh i sep ding le sêm theilo khop khop ah i la buaipi sek social media hi. I mat dan chungchâng hi bang gual ah kimang leh i khantopi diam, ahilo ahileh, bang gual ah i mat ahileh, kikiak niampi ding hem ti nangma ngaidan maw, neukhat ei genpiak le chun kipâk um in e. Social media chungchâng ahi, ngaidan vak lâk ing chule kei le ka buai tho a. Keima vak ngaidan leu leu chun, chankângpi ka sa maw. Mite haw hin chankângpi ka sa ma ma a, a zik chu, thil pha lam khel khel hilo le le, thil phalo lam khel khel hilo le le, a social media mawng mawng hi maw, ti gual ahi mat thei va um hi, chapangte'n le chankângpi u, a pitingte haw'n le thil lam, la sak lam haw hi bang hen la track haw bang chu a tekhinna'n, social media vel bang hi a la ni ma ma hi nalai leh chu, in vel gamla tak tak vel a vak kitaitu ti. Zaw sâng chu chankâng tak cha a minute a second a sim a vak kithottu maw. Ahiloleh, tu haw bang hi a nai pen a tu, talk show i vak bawlna bang ahileh mun khat a i vak bawl u mi tampi'n nop tak cha a hun hun a maw, va mu thei. A matna di dik tak ah, i matna ahileh i sâng ahi, mu kichankâng zawkpi nalai in a ti chu ka va gen thei hi. Pâk a um a, thil zosia hi, damdawi le a siamtute'n a matna ding dik tak a i mat ahileh dampi thei ding a siam ahi maw. Va het thei in number 4 bang, a matna ding dik tak i mat leh damdawi hoi tak hileh le i addict pi a maw. Ahilo ahileh, i siatpina ding tiang in i ne sek a, ziaziak chun kham thei hung suak ahi ziakin. Gual chun social media le tua, la hung gen gual ah chun, a la enthatute zosia'n le i mat khâk ahileh phat ta pha chuam ahi ti kha le hei tin. A diak in tulai artistte hi, social media hin, i choi at thei, i dop sâng thei ahi, i mat khial khâk hileh chu zero i sua thei hi ziakin a mangtute'n le a diak in, midang namdang haw chu changkâng tau i gen pha puai, ei sung ah, thei kham kham ah artist i neite hin, social media ahi a phatchuampi theina ding un a leh entute zosia'n le pan a la lâkpi in, chawiat dan leh tâklat dante la thiam in, hileh khangtona ei petu khat hi ding ahi ti kha i vak gen be hile phan e. I talk show, i kiholimna hi a tawpna ding lam hung hita ding ahi. Zia chun, dan a khan a bul lam khan, album hung sponsor tute, hung la kithuapitute, la album nina kha Pa Lun la ti kha, IAS pa, Pa Paulunthang hi ding ka gingcha amau ahi. Chuleh, camera hung kâp piaktute, U Minate hi va, chuleh recording hung bawl piaktute haw kha, a min u le la gen leu ma, la gen lo leu ma, amau zosia chung ah khan kipâk thu genna dan maw, zia tak talk show hi mangcha in, nangma'n la doi dan tak in, a sau kei puai, chom kei puai, kipâk thu amau kiang khat, mite'n a la het thei diu khan, kipâk thu genna khat ei nei piak le chun kipâk um in e. Ka kipâk a, zia gual dinmun a mite vak het thei ah, zia gual talk show vak nei thei ding ah ka umna hi, a masapen in Pathian chung in kipâk thu ka gen a, zia ban ah chun ei doisaktu tamtak kei hi thiamlo ka hi, min la thiam ei tiu leh le, kam thiam mai mai ahi ka lâk ing ti ding, thiam hi ka kisa kei pua kei hile hile, zia zosia hi zia gual tiang ka hung din tona hi, lei doisaknau, lei lungsiatna jal ui tiang hi tung thei ka hi ziakin, album ei doisak ziak ei tawsaktu, sponsor ei bawlpiaktute haw zosia, hita hen lang videography ei bawlpiak te haw, a min sulang khel lo maleh hen le, amau haw zosia chung in kipâk thu ka gen a chun, thugen thiamlo, kam thiamlo a kihi ziak a hin gen ding ah kilawm tamtak le um intin, a kigen theilo ziak ahi. Ziakchun kingaithiam tu hitin un, maban a le hung kalsuan to zelna ding ah, nate hin kipanpitu a, kitawsawttu ah, ni sâng ah hin hawizaw leh phazaw i hung khat leh, to zelna ding un kitawsawttu chiat hitiu ti chu, theilo san san ah kipâk thu tawmcha ka vak gen thei in ka kipâk hi. Kipâk a um a, Venhoi in kipâk thu hun khop a hung gen kha ta, a gen khâk lo zosia chung in le, ama min in kipâk thu ken le ka hung gen a. Chun, ama hi vak gen be le hin i la ngaithâk tâk gual un a tângpi in, Pathian la, gospel la i ti a sa sek a, chuleh nam la le khat le ni le a sa sek a. La saksak nuamte ahilo ahileh album sponsor nuam ah, tunung ah cassette bawlsak nuamte le bawlsak thei zing ahi. Kicontact didan haw le um intin chuleh, aman a la sak tângpi hi, Lenkhawm la i ti gun tak mai ah Vaipheite'n i nei ti mai hitin, Lenkhawm la hi midang tamtak in a neilo, ei thingtâng min in la nei, Lenkhawm la hi a sa tângpi a, thiam le thiam khop mai ah a saksak nuam i um tâk in le tunung ah le ama tawh kihettu thei zing hi ti chu ka vak vêl gen hile phan tin. Chun, vak dot be nuam khat i neina lai a, zia tuni hun ah hin Vaiphei Celebrities Corner Facebook group puitute guanggalna in zia talk show hi nei ahi. Tuni hi a patna le hi nang a masapen le la hi, kipâk um khop mai a, ka vak ti nuam a. Chun, zia talk show pen hi hoi la sa em maw, nangma mu dan, chia zom zel din pha la sa em, ahilo ahileh chia zom zel pi lo dingin ka doi hi a pha puai, ti chu frank tak mai in ei vak gen pe lang ka tina chu thil hi a bawldaw bai a chuleh, mi khat â ding ah thil hoi ma ma khat in a lunggel a puakdaw hile, i nampi'n i siatpi thei le hi, ahiloleh khat leh ni â ding ah le kipûk thei, kisiat kibal theina thilte bang le um a. Hile nangma mu dan zia talk show hi la mu dan maw, a hoi dan la gen hileh tunung ahi zom zel ding chi ahi dan haw bang hi ei gen piak thei le chun chawmkim tak in maw. Kipak a um a, hoi ka sa ma ma maw. Zia hi umlo hitaleh keima le zia tiang dinmun hile chu lo ding maw. Chu lo ding ka hi, zia gual la hung guanggalna zau kei ba a tinglo pen pen, a tinglo pen pen zia gual, hetsa gual ah chun, hung kibawl ding hile le, ti gual a ka vak pang phâkna hi a lopi ka sa ma ma a, a pang ding hi mawng leng le kei chu, dan a tawh leh tak ka vak gen gual a hapna pang thei mai mai ka hi maw. Ti gual a vak kisuanpi ding ti lawm lawm ahi, bangma ka hilo dan chu maw. Ahinla bangma hilona sapi a kuama het phâk lo a ti ka um lai a le zia gual a le vak dop sângte haw lopi ka sa maw. Ka kipâk ma ma, zia ma ban hile hung chi to, hung chi zom zel unla a ban in bawl ding tampi a bul ka hina zal a le maw, a bawl ding tampi le um to intin, zaw zosia chu a bei tiang in le, keima vak ngaidan a, ken le show neu cha cha ka vak et sek, Mizoram a in-house production ti hoi ka sa ma ma maw. Zia gual celebrities te khel khel hilo le le, zia hi la hung bawl chai nung un le bawl ding tampi um nalai ti ka vak gen nop chu ahileh, mi surprise a vak bawl haw maw, mezuakte haw hi hen lang, ahiloleh mi ginum leh ginum lo ti short video chomcha cha vak bawl bang khu et ton tak ka sa ma ma zaw ka et lai kha e Vaipheite hin kinei thei le aw ti bo hi, kei hi, kei lunggel hile la um kha ve sam chu hile bangti bawl diam le ka he dik pua hile ka doi tak lu zi kha ti diam maw, ka vak eng tak lu zi kha, zia gual a nang la hung bawldawte hi ka kipâk ma ma ing a, zia sâng ah hin hoi zaw leh pha zaw in, chi zom zel hen la bei dik ni umlo in maw, chi zom zel hen ti chu, kipâkna thu tawh ka doisakna ka vak gen. Kipâk a um khawp mai a. Tua i ngaithâk tak gual un, Venhoi a pat in doisakna thute zia tawk hi a hoi dan haw bang, ama kam a pat in i vak he, mihing ngaidan kibanglote hi ziakin, inbox lamte hitaleh YouTube lam ah i commentna, i feedbackna haw'n le, comment leh feedback haw piak thei zing tho intin, zia hi a masa pen ding ahi, vak gen sau deu leng, a diakin Vaiphei thaw, Vaiphei pau thaw i nam sung ah artist tamtak maite hi, mual ei la liamsan ta, thina thankhuk ei la zotsan ta, mi tamtak a sulnung uh, documentary ah tunung leh khangthakte'n a hung mu ding um talo mi tamtak bang a la um ta. Zia haw hi ngaituana ziakin tinglo tak mai in lawi leh paite tawh kikaikhawm in, zia gual hin dan a hung genna khan keima min bep kha, la hung lam kha maw, la hung genna khan, keima bep ka hi pua, a nung lam ahi, ei tawsawttu leh a dawk lo ah, a kilang lo ah, pan nasa tak mai ah ei la lâkpi mi tamtak a um a, cameramante hi en lang, chuleh program sponsor bawlte hitaleh mi tamtak mai um ahi. Amahaw tawh kithua khawm ah artistte zosia leh i nam mipi, a ngaina zosia tawh kithua khawm ah chia to zel ding hina in, kion le pan nasa tak hung lang ka tin uh, zia hi i sukpi ting ua tunung leh i phatchuampi hung hi theina dingin maw, ken le ka vak gen be intin. Tu'hin kidotna tawpna pen leh nang a pat, keu a pat request a tawpna pen le hita din gingcha, la sa khat album ni tiang bawl thei la hi tâkna in senior artist ti thei ding le la hi ta, nang le kisuang la na lam pang kha koi tha phot in maw. Nang level kibatpite leh la chung ate chu gen khâk in koi da pal in, la hung sa pan pan album le bawl nailo i nam sung in mi tamtak mai um a, ziate kiang in thu vaithâk maw. Khangthak ti mai tin, nang sâng a naupang zaw ti mai tin, senior lo zaw, junior zawte, la hung sa dingte ahi, te chung ahi vaithâk, thu vaithâk maw. La sa khat chu zia gual um ding ahi e, zia gual kisak lo ding ahi, zia gual in hinkhua mat ding ahi ti thu vaithâk nuam la nei a um leh lei genpiak thei diam? Tunung a la, kei sâng le chu i he le he suak zaw mai thei u, i thiam le i thiam thei ma mau hinla, keima'n ka vak doisak bik ah, neukhat ka vak gen nop chu ahile, la hi i sak ding phat ahileh, a music rock zik ah ti diam maw, mawk sak mawk thanop ing le um chu maw. Hile, a la thu kha ngaitua sese talo maw, a la thu hi poimaw ka sa min, lunggil tak ah, la kilakna vel ahiloleh, doisak tak ziak a min a vak phuah ahi ziak kha maw, mi phuah i sak tâk inle a la thu hi kichian hi pha ka sa ma ma ing a, tu i gen gual a kha a music hi git ngai ziak a hem ahiloleh thanop tâk lut ziak kha a thumal mumal le ngaithatute a ding kihelote rock thasa ning ti vel le um maw. Zawte haw kha pha ka sa pua. A thei lai si chu a thumal kichian hi pha ka sa maw. A thumal kichian hi pha ka sa. A ban in, lunglut tak ah perform dan hi poimaw ka sa maw, khoi tak hita hen lang, video shooting na hi hen lang hiloleh live vel ah hita le le maw. A hoi ding pa ham ham kha hawl a ngai pua kei ngaidan a chu maw. A entute le ngaidan le hi ding ka gingcha. A hoina mai mai kha hawl lo ding, a la thu kha hoi tak cha ngaitua ah, thiamlo le hen le, eima lunglut dan tak ah kha lunglut tak mai i la kha um phot a maw, ngaitua ten ah, a zaw leh, a la thu kizawn lo tak tak ah acting hung um vel ti haw le um maw, a zaw kha le, phat kei ka zak cha sek intin, kei ka thiam hi ka tina hilo maw. Zia haw kha, hilo a thei lai si chu, eima lunglut dan tak ah kha, a nal khel khel haw ngailo maw, nal lo le le eima lunglut dan tak ah um ding ti chu le, ka vak vaithâk nopna hi hen lai ti chu hi he. Kipâk a um a, ngaidan hoi tak mai ahi. Lasa khat kitina hin i la sak hi a diak in Pathian la satute â ding ah chun maw, a la kha ei um masak kha ngai a, mi piakna ding khan keima la ngaidan hin le maw. Zia kha hi, thu vaithâk hoi ma ma ahi, kipâk a um a. Tuni hun ah hin, a tam zaw a diak in tangvalte â ding ah ti mai hitin, question, dotna leh dawnhuna ngâk lau ma ma khat chu nungâk tangval nei leh neilo thu lam pang hi, hi deu din gingcha ka um hita le le zia hi chu ken chu dot le ka go pua. Nungâk Silalvenhoi ahi, nungâk ahi ti kha a le hei tin, personal life lam hoi chu kiha focus talo lo ahi ziakin, entute'n le le hethiam un lang maw. Chun ama hi gospel singer khat le hina in i za a, zia sâng ah a hung chia hoi zawk leh, a hawl lai, a awng lai nungâk ahi ziak khan, pawsal hoi tak mai le, a hung nei, i doisakna thu i vak gen, i vak lan hi kit bawk hen lang. I kiholimna hi a tawpna ding ahi ta, na in kipâk thu gen lo theilo in a kingai a. Zia i talk show nei a masakna pen hi Kângvai khua ah, Pu K. Paul Kapvung, zia tak khua, Kângvai khua ding, tulai tak a ding YVA president, pawzing lai ahi. Amau in kiphal tak mai in, in kilawm tak mai, ei la arrange piak ua zia tak mun hi a kimang a. Tunung a le, ti hi a lemchanna mun mun ah artistte hitaleh interview i bawl dingte haw, kiholimpi nop i neite ko ah, a lemchângna mun mun a nei zel sek ding i hina in, a lentute leh, in mun mat ngai ah poimawna, i nei khâk inle phal tak mai ah ei la matsak zel dingin entute le i vak kichial hen lang. Chun tuni hun ah i guest artist ah i holimpi ding ei la chial nungâk Venhoi, la chung in ka kipâk ua. Tu'hin a masakna pen in la pang a, hung chia to zel intin i talk show hi, Pathian damna ei piak ah, ahina kei chun dodaltu hi chu a um lo theilo ahi. Tale le zaw zia chun a kichawl zing go pua. Lawkna le kihawl pua, artistte â ding ah leh i mi chial, holimpi ding i kotute â dingin le thilpiak, thupi tak takte le kinei zo lo ahi hitale le. Tunung ah ei sâng ah khang khat khang ni hung chia leh YouTube a mang talo ding ah, khang thak dingte'n zia hi, keu nam sung ah la sa hi e, lim thaw hi e, tia hung et theina ding ua, i chanchinte la mu theina ding ua hung kibawl to zel ding hi. Nang le chawl lo in, lungneu lo in, la thei dan dan in la, hung siam in, cassettete, albumte hung bawl to zel inlang, hung khum zel inlang, i kiholimna tu hi a tawpna hilo dingin le i vak kivaithâk hen lang, la chung in ka kipâk ua, kipâk a um khop mai a. Pathian ei malsawm chiat intin, tu sâng hoi zaw i chia to zel a kit phat leh i kimutua kit phat leh zia sâng hoi zaw sem kimutua kit dingin, kipâk thu gen kawm in zia tiang in i holimna hun sak hiti a le.